Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Salata abdin qallat hilatuhu wa rasulullahi wasilatuh. Wa anta laha ya ilahi wa likulli karbin azim. Fafarrij ma nahnu fihi bisirri bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Hadaratal muhtaramin, para alim, para asatid, para guru, para sesepuh sè bâdhân kaulâ molja'aghi tor ta'atèn. Wabil khusus yang berbahagia, keluarga besar Bapak Sugeng Karyanto beserta keluarga besan yang dari Tegal Besar, Jember. Alhamdulillah. Bân sairina kedua mempelai, Saudara Abdul Munib sareng raji'èpon Nurul Aini Soliha yang baru saja beberapa menit yang lalu telah dilangsungkan akad nikah. Semoga dijadikan oleh Allah jodoh dunia akhirat. Semoga dikaruniakan kebahagiaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dijadikan rumah tangganya sakinah, mawaddah, warahmah, dan kelak dikaruniakan oleh Allah dzurriyyatan thayyibah, na' poto sè salihin, sè salihat yang bisa berbakti kepada orang tuanya, bisa bermanfaat untuk masyarakat, bisa dibanggakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadirin para undangan sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah. Kalabân rahmat Allah, kaulâ sareng ajunan bisa hadir dan memenuhi undangan tuan rumah untuk ikut mendoakan kedua mempelai. Masih dalam suasana Idul Adha, kita masih berada di ayyamut tasyrik. Saudara-saudara kita masih melakukan manasik haji di Mekah. Kita yang hadir di acara ini semoga mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè belum haji, mandhâr ghi' ètakdir èparèngè bisa haji sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Barusan Pak Modin, ya, atau petugas dari Kementerian Agama sudah memberikan nasihat kepada kemanten pria. Nah, saya dengar waktu akad nikah saya ada di belakang juga, alhamdulillah. Terus, samangkèn kamantan tadâ' ghi' bâdâ è dâlem. Dhâddhi, ghulâ nèka anasèhata ka kamantan sè laju nèka pon ta' pa-napa, ghi. Kemanten barunya habis, jadi kemanten baru ini kan boleh. Tèghâl, tèghâl, ta' osa, ta' osa. Ta' osa, ta' osa. Tèghâl neng è dâlem. Nèka kepentingan sè kemanten lama nèka. Sè ju-laju nèka. Alhamdulillah. Iki, para hadirin, para jamaah sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, pernikahan ka'dinto èngghi di antara fungsinya adalah sambung nyawa, èngghi, untuk regenerasi, untuk melanjutkan keturunan kita dari manusia. Karena manossa nèka ta' selamanya akan tinggal di dunia. Ghântèyan dhunnya nèka. Nah, teka compo' nèka ghântèyan nèka. Dhimèn beberapa puluh tahun yang lalu bukan kita yang menempati rumah ini. Dan beberapa puluh tahun yang akan datang bukan kita juga yang akan menempati, akan diganti oleh anak keturunan kita, cucu kita. Lah, moga-moga dari kamantan dua ka'dinto bân kita yang hadir èparèngè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah generasi na' poto keturunan sè solihin, sè solihat sareng Allah. Lah, ka'dinto sè dhân kaulâ terro madhâpa'a dâlem kennengngan. Oh iya, Jam'iyah Hadroh, lupa saya sapa tadi. Dari Tangerang datang ke kèya nèka. Dari Gang Kampung Haji. Alhamdulillah. Syubbanul Watan, pemuda-pemuda watan, ya, negeri kita, insyaallah. Dan kaulâ parèngnga sedikit resep bagaimana memperoleh na' poto sè solihin, sè solihat, ca'èpon ulama. Sakejjhâ' nèka, tapi ayo resep ini direnungkan karena nèka penting. Bagaimana memperoleh anak keturunan, terutama untuk kedua mempelai, kemanten baru, dan kita semuanya. Kadhi napa memperoleh na' poto sè solehin, sè solehat yang bisa kita banggakan, sè bisa nolong kaulâ bân panjhennengngan mon parlo aparèng syafaat pagghi' neng è akhèrat? Ca'èpon ulama ada empat paling sedikit, nèka, dirangkum dalam empat resep. Nomor sèttong, kalau kita ingin punya anak soleh, solehah, ahli ibadah, jauh dari maksiat, jauh dari pergaulan bebas, nomor sèttong, jangan berikan nafkah yang haram. Jhâ' parèngè dhâ'ârân syubhat otabâ dhâ'ârân sè ta' jelas. Artèna napa? Mon ollèna haram, ollèna nèpo, ollèna ngèco', jhâ' bâghi ka ana' bân ka binè, ta' bisa dhâddhi orèng soleh ana' binè ka'dinto. Sebab manusia itu akan beramal sesuai dengan apa yang dia makan. Kelakoanna, pekerjaannya akan sama seperti apa yang dikonsumsi. Kalau yang dimakan halalan thayyiban, sè halal, sè bhâghus, ghâmpang abhâjâng. Ta' osa soro ka langghâr dhibi'. Ta' osa soro parènta, abhâjâng dhibi' ana' ka'dinto. Ta' osa soro jâgâ, jâgâ dhibi'. Kenapa? Makanannya, bensinnya, minyaknya sè asli. Jadi mudah dia akan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akan jadi anak yang bakti, taat nanti. Tapi kalau yang dimakan itu sudah nggak jelas, sè èdhâ'âr ollèna haram, bân laèn-laènna, sulit anak itu untuk ibadah. Walaupun èsabâ' è pondhuk, è pondhuk dhâddhi ngerosak anaknya. Kenapa? Bânnya' na'-kana' èsabâ' è pondhuk, è pondhuk dhâddhi ola' neng è pondhuk. È pondhuk ngerosak pondhughân. Kenapa? Karena yang dimakan oleh anak ini nggak beres. Nomor sèttong, pertama ka'dinto, ngghi. Nèka masalah makanan. Ka'dinto sangat penting. Al-Qur'an bânnya' acarèta, Al-Hadis bânnya' acarèta. Ngghi. Jadi sebagaimana "Athib mat'amak", dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, perbaguslah. Bânnya' rèng adu'a mangkèn ta' ètarèma sareng Allah. Bagaimana mau diterima doanya? Fa akluhu haram, makanannya haram, minumannya haram, semua yang dia pakai haram. Adu'a ka Allah, "Ya Allah, ya Allah, ya Allah." Tapi haram sè èpènta, kadhi napa sè ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Jadi kalau kita ingin punya anak kita menjadi orang saleh, perhatikan nafkah atau apa yang kita berikan kepada anak dan istri kita. Ngghi, ka'dinto sè èjâgâ sareng orèng-orèng seppo lambâ' yang dijaga oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bân laèn-laènna, menjaga jangan sampai diberikan dari yang syubhat. Mon bâdâ rèng towa aparèng dhâ'ârân sè haram, aparèng dâri nafkah sè haram, nèka samè contona padâna rèng towa ngontallaghi ana'na ka apoy Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èontallaghi ka narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkèn mon è Tanggârâng, è Tanggârâng misalla, bâdâ sèttong eppa', ana'na èontallaghi ka api unggun, èobbhâr ka apoy. Ra-kèra, ra-kèra. Viral nèka, ngghi. Akan terkenal nèka, seorang bapak yang kejam, ana'na èobbhâr, èontallaghi ka apoy. Jarang, tapi, ngghi, insyaallah sobung sè nga' nèka. Nabi Ibrahim sè èontallaghi ka apoy bân Raja Namrud. Tapi, contona perumpamaan orang tua yang aparèng dhâ'ârân sè haram, samè padâna orèng towa sè ngontallaghi ana'na ka apoy narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngghi. Mandhâr salamettâ kaulâ bân panjhennengngan, mudah-mudahan kita kasih istri dan anak kita makanan-makanan yang halal agar mereka menjadi orang yang soleh, yang bermanfaat kepada. Nomor sèttong nèka. Nomor dua, kalau kita ingin punya keturunan solehin, solehat, berikan pendidikan agama. Ajhâri patako' ka Allah, ajhâri todus ka Allah, ajhâri pakennal dâ' Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka'dinto ilmu-ilmu agama sè bhâkal dhâddhi lampu aparèngnga patodhu onèng ke mana dia harus jalan di dunia ini. Mangkèn nèka bânnya' kendaraan nèka, banyak sepeda motor, mobil. Kalau malem gelap, petteng, ajhâlân, bhuto lampu nèka, malè onèng. Padâ, kita manusia berjalan setiap hari. Kaulâ bân panjhennengngan ajhâlân bhân arè. Mon ta' andi' ilmu agama, padâna ajhâlân neng è pettengnga ta' nyambi senter, ta' nyambi lampu. Bhâkal taberuksok ka jhurâng. Jhâ' ghâgghâr, bâdâ lobâng ta' ngaonèngè. ka'emma jhâlân, kapan waktunya belok, kapan waktunya ngerem, ta' ngaonèngè. Karena napa? Petteng, ta' nengalè, ta' nyambi lampu. Kalau punya lampu, kalau punya senter, nèka padâna andi'. Sama orang hidup punya ilmu agama, onèng. Oh, arèya halal, arèya haram. Ka'dinto onèng. Ka'dinto waktunya berhenti, ini waktunya berjalan. Dhâddhi, mon terro na' poto kaulâ bân panjhennengngan dhâddhi orèng-orèng soleh, parèngè ilmu agama. Bân ka'dinto benteng terakhir. Zaman sekarang kita hidup, ngghi, sudah bukan rahasia polè. Sapa sè bisa ajâgâ na' potona samangkèn dhâri game online? Torè. Sapa sè bisa ajâgâ na' potona dhâri perjudian, dhâri pergaulan bebas? Sapa sè bisa ajâgâ dhâri narkoba? Ya Allah, narkoba mangkèn, Pak, ngapora, maso' ka pondhughân. È pondhuk-pondhuk nèka santrè-santrè pon berusaha dimasukkan narkoba. Apa polè sè asakola-sakola umum? Ta' osa tanya'aghi, ampon onèng kabbhi nèka manossa. Ampon, maksiat sudah merajalela di mana-mana. Na'udzubillahi min dzalik. Ngghi, mandhâr pasalamettâ na' poto kaulâ bân panjhennengngan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân koncina mon terro salamettâ, sekali lagi, parèngè lampu, artèna parèngè ilmu agama. Nomer tello', ka'dinto bâdâ kadhâddhiyân neng Yaman. Bâdâ kadhâddhiyân Yaman beberapa tahun yang silam. Ngghi, ka'dinto conto, conto kalau ilmu agama ka'dinto diterlantarkan. Ada satu orang, orèng soleh ka'dinto. Ahli ibadah. Pas na' potona ka'dinto, potra-potrana, ana'na nèka mènta mellèyaghi TV ka eppa'na ka'dinto. Bapaknya nèka orang ahli ibadah, bâdâ è langghâr, bâdâ è masjid. Na' potona mènta mellèyaghi TV. Akhirnya ta' èmellèyaghi, abit-abit ta' èmellèyaghi. Ta' èngobângaghi sareng bapa' ka'dinto. Setelah sekian lama èrongrong, èrongrong, èpaksa, ngghi nyamana ana' binè maksa. Akhirnya èmellèyaghi TV sè hitam putih. TV lambâ' sè kona, ngghi, sè dâ' bârnana, ya la mellèyaghi, sè penting mellèyaghi la, ma' ambu sè arongrong. Marè èobângaghi, ta' abit bapak ini meninggal dunia. Sang ayah yang ahli ibadah, yang ahli dzikir ka'dinto sèdhâ. Setelah itu, setelah wafat sekian lama, TV-na ka'dinto, televisinya ini dibuat oleh anaknya, oleh poy-kompoyya. Sponsor. Carètana polana tegang. Èghâbây bân ana'na bân poy-kompoyya nèka ngoladhin melihat film-film sè ta' saè. Nèka TV, Pak. Marè ka'dinto bâdâ sèttong orèng soleh, sèttong ulama, tatangghâna ka'dinto melihat amèmpè almarhum èsèksa è dâlem kobhurân sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal orèng soleh, padahal ahli salat. Ètanya'aghi, "Pak, ajunan kan orèng soleh, anapa ajunan ma' enga' ka'dinto kabâdâ'ânna? Ma' ajunan ma' èsèksa dan sangat menakutkan." "Èngghi, gara-gara sèttong tang kesalahan. Saya punya satu kesalahan," adhâbu ka sè orèng soleh sè amèmpè ka'dinto. Sè amèmpè ka'dinto nyamana Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddad. "Dhân kaulâ ngobângè TV compo', Bib, samangkèn TV ka'dinto èghâbây ngoladhi film-film sè ta' bhendher sareng na' poto kaulâ. Sabbhân ditayangkan tayangan yang tidak baik, èkèrèm sèksana ka tang kobhurân sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kaulâ sè ngobângaghi TV ka'dinto." Nèka ghi' TV hitam putih. Mon mangkèn pon jhâman HP Android. HP bâdâ è kanthongnga na'-kana'an kabbhi mangkèn. Bân malem è kamar, toju' bân HP-na kabbhi pon nèngghu apa. Mon TV ta' bisa mèlè, tarètan, tayangan ghi' ghânèka mon ghi. Nèngghu channel napa? Mon HP nèka, mokka'a napa? Internet, nèngghuwâ napa? Bârâmpa bânnya' orèng-orèng sè bâdâ è kobhurân mangkèn rèng seppo dâri compo'na èkèrèm sèksa, èkèrèm, napa nyamana, èkèrèm dhusana na' potona, èsèksa rèng seppona neng è kobhurân sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapa yang bisa menyelamatkan ka'dinto? Sèra sè bisa ngerrem ka'dinto? Sobung, kecuali ana' ka'dinto parèngè ilmu agama, patako' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon ana' tako' ka Allah, insyaallah ta' kèra maksiat ka Allah. Kalau anak sudah punya ilmu agama, onèng ka Allah, ta' kèra ngèco' bâdâ è kamma bhâi. Ocol pon. Kalau punya ilmu agama, tèghâl pottrana panjhennengngan entara ka Eropa, entara ka Amerika, entara ka kamma, ta' kèra nèpo, ta' kèra ngèco', ta' kèra berbuat jahat. Kenapa? Karena sudah takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè mon ta' tako' ka Allah, èsabâ' dâlem compo', èkonci, èkorong dâlem kamar, è dâlem kamar maksiat ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. È dâlem kamar bângal ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto, ghi, ca'èpon ulama, reseppa sè nomer duwâ', Kalau ingin putra-putri kita jadi orang saleh, salehah, berikan pendidikan agama. Artèna ghellângin atèna kalabân rasa takut kepada Allah, paonèng ka Allah, paonèng ka Rasulullah, paonèng kewajiban-kewajiban, terutama dari salat, abhâktè ka rèng towana bân laèn-laènna. Nomer tello', karè duwâ'ân. Nomer tello', reseppa ngaollè na' poto sè solehin, sè solehat. Nèka untuk rèng seppo, untuk kita semuanya ki sè hadir. Jangan berhenti mendoakan anak. Jhâ' ambu bân arè mon parlo sabbhân setiap salat, ka'dinto du'aaghi ana' ka'dinto. Karena du'aul walid, du'ana rèng seppo ka ana', padâna du'ana ka du'ail anbiya li ummatih, padâna du'ana nabi ka ommatta. Du'ana rèng seppo ka ana' dhibi', kor, bânnè ana' orèng. Doanya orang tua kepada anaknya seperti doanya Nabi kepada umatnya akan diterima oleh Allah, terutama ibu. Du'ana ibu nèka lebbi mandhi dhâri du'ana 70 bâlina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnya' orèng mangkèn entar ka astana bâlina Allah, ka astana Syekhana Khalil, Kè Hamid, Saleh Tanggul, nyarè kobhurân-kobhurân orèng-orèng saleh, adu'a è ka'dissa'. Padahal è compo'na dhibi' ngaghungè rèng seppo, ngaghungè ibu sè du'ana lebbi mandhi dhâri 70 bâlina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jimat, Pak. Panjhennengngan mon ghi' andi' rèng seppo, napa polè ghi' andi' ibu, ka'dinto jimat, kaèmanèn. Karena kedudukannya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala sangat molja. Labângnga sorghâna panjhennengngan nèka ibu. Lah, mangkana untuk orang tua, panjhennengngan sebagai orang tua, sebagai ayah, sebagai ibu, jhâ' bu-ambu adu'aaghi ana', pabânnya' adu'aaghi ana'. Insyaallah mon sering setiap hari didoakan, ana' ka'dinto insyaallah èobâ bân Allah èpamapan. Jhâ' ghun pèra' ghighiri malolo. Jangan cuman dinasehati saja, tetapi mon andi' ana' meller, ngghi. Andi' ana' misalla ngapora, sudah potongannya sudah berubah, mulai gaya hidupnya berubah, tèngka lakona mulai ampon menunjukkan tanda-tanda rosakka, apolong bân na'-kana' sè ta' saè, dhuli jâgâ tengnga malem panjhennengngan. Atahajjud ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, nangis, kettok, tok-tok labângnga Allah, tok-tok langngè'na Allah, nyo'on ka Allah. Insyaallah, Allah sè ngobâ pottra-pottrèna panjhennengngan. Ngghi, jangan lupa, jangan berhenti, jangan capek, terros adu'aaghi ana' siang malam, terutama di tempat-tempat mustajab, du'aaghi ana' ka'dinto. Bân sè terakhir, resep memperoleh anak-anak yang saleh, ngghi, orang tuanya harus menjadi orang soleh. Bagaimana terro ana' soleh, tapè rèng towana dhibi' bânnè orèng soleh? Bârâmma sè terro ana' nèka abhâjângnga mapan, rèng towana dhibi' ta' abhâjâng? Ghi' ta' kèra, tarètan. Nèka bâdâ kadhâddhiyân jhughân, sèttong ana' èpamondhuk bân rèng seppona. Eppa'na ta' abhâjâng. Ana'na sè bâ' èpondhuk. Teppa' songkan ana' nèka palèman. Teppa' palèman, kèyaèna nyapot. Karna santrèna songkan. Palèman ka compo' èsapot bân kèyaè. Dâpa' ka compo'na, èghighiri ana' nèka bân rèng seppona, teppa' kèyaèna, teppa' rabu, ghi' buru rabu. "Lho, Cong, arè kèyaèna dâteng, Cong." "Nèka kèyaè, ta' tao abhâjâng nèka molaè palèman dâri pondhuk." Nyaot sè ana', "Pa', ma' nyoro engko' abhâjâng, jhâ' bâ'na dhibi' ta' abhâjâng," can sè ana'. È adâ'na kèyaèna eppa'na ca'-koca'è bân ana', "Ta' abhâjâng, yâ, tang bapa'." Bagaimana anaknya mau jadi orang yang soleh kalau bapaknya, orang tuanya bukan orang yang soleh? Kita berupaya, berusaha jadi orang yang soleh, insyaallah anak-anak kita, anak nèka lebih cepat ngoladin, Pak. Lebih cepat ngabâssaghi tèngka lakon rèng seppona daripada ucapannya. Ghi mon nasèhat nèka sakalè, du kalè, 10 kalè, kadhâng ghi' ta' maso'. Tapi kalau melihat, ghi, coba abâssaghi na'-kana' bayi sè omor 2 taon, sataon. Mon rèng towana sombhâjâng, ngasolat è compo', na'-kana' nèka noro' nyongsang nyonglel kèya. Ngabâssaghi rèng seppona noro' kèya. Ta' osa soro. Nah, begitu juga, ya, anak itu lebih tajam, lebih mandhi apa yang dikerjakan orang tua, itu yang. Karena itu, jadilah teladan yang baik, jadilah orang tua yang saleh, yang salehah. Insyaallah anak-anak kita dijadikan salihin, salihat oleh Allah. Mator moghâ wabil khusus kamantan duwâ' ka'dinto, insyaallah parèngè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala na' poto sè salihin, sè salihat, dan kita yang hadir juga. Mator moghâ ngollè rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngollè saporana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ acara mangkèn ka'dinto, insyaallah, èrahmati sareng Allah, èparèngè barokah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semua hajat-hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Korang lebbina dhân kaulâ nyo'on sapora. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما، برحمتك يا أرحم الراحمين. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Oh, èngghi. Pong-pong enga', bâdâ duwâ pendek kènè', tapè hebat luar biasa ka'dinto. Duwâna Habib Ali Al-Habsyi, nèka duwâ untuk rèng seppo sè terro adu'aaghi ana'na terro ollè ana'-ana' sè soleh-soleha. Duwâna sanèka. اللهم بارك لي في أولادي واحفظهم ولا تضرهم وارزقني برهم. Sabâris cuman. Ka'dinto kalau diamalkan setiap salat, insyaallah potra-potri kaulâ bân panjhennengngan èdhâddhiyaghi orèng-orèng sè alim, sè orèng-orèng rajâ, sè molja, sè soleh, sè ghâmpang taat ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. اللهم بارك لي في أولادي. Ya Allah, parèngè barokah na' poto abdhina. واحفظهم, jâgâ'aghi mereka dari sadhâjâ kerosakan. ولا تضرهم, jangan bahayakan mereka. Ya, jangan rusakkan mereka. وارزقني برهم. وارزقني برهم. Parèngè abdhina bisa ngarassa'aghi bhâktèna ana' ka'dinto. Nah, nèka ca'èpon para ulama, manabi èamallaghi bân rèng seppo, ana'na bhâkal èobâ, rèng seppona bhâkal èpalanjhâng omor, ngarassa'aghi bhâktèna ana'na dhâggi' ka rèng seppona. Nèka hadiah lè-ollè dâri ngampong ka Pak Sugeng panjhennengngan malem arè mangkèn nèka, ghi ollè-ollè ilmu, ghi moghâ-moghâ pas dhâddhiyâ barokah dâ' ka na' poto kaulâ bân panjhennengngan. Kurang lebbina dhân kaulâ nyo'on sapora. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.